Aju Puvan Koho Madha Ita Hyundai ehk siis tere tulemast. Kuidas läheb? Väga hästi. See küsin ise vastan. Ja. Tere tulemast kuulema Sevenbase podcasti järjenumbriga 40. See saade räägib siis reisimisest, pildistamisest ja videodest, instagramimisest ja sellest, kuidas elada geograafiliselt, elada ja töödata geograafiliselt vabana. Sel teemal on täna minuga siia tulnud arutama foto- ja videograafid Magnus Heinmets ja Jaan Parmask. Tere! Tervist! Tervitus! Mina olen siis teie saatejuht Jaan Kruusma. Ja see saade siis sündis sellepärast, et soovisin paremat ülevaadet saada endale kui ka kuulajatele siis reisivatest foto- ja videograafidest. Ning samuti ka sellepärast, et olen siin kaks nädalat häradega Sri Lankal seigelnud ning jälginud ning võtnud õppust siis sellest, et kuidas teha paremat fotokunsti ja videokunsti kui ka siis seda, et Instagramimist, et Instagrami rohkem nagu Instagram on elu. Ka enda ellu tuua just. Ja küsimus siis mõlemale, et kuidas tutvustaksid ennast ühe lausega, ehk siis mis on teie Instagrami peo? Päris hea. Otsane küsimus. Ma arvan, et teha oma tööd hästi ja armastada oma tööd ja nii tulebki. Vähemalt minu töö puhul. Aga kuidas ennast tutvustaksid? Jaan Parmaske ehk? Jaan Parmaske ehk videograaf ja hobifotograaf. Life through the lens. Ja põhimõtteliselt ikkagi fotograaf, reisiv fotograaf. Aga noh, ütleme nii, et videograaf võiks ka seal juures olla, aga see kahte siduda on nagu äärmiselt keeruline. Et ei saa öelda nii, et fotograaf ja videograaf. Videograaf saab kõlab juba nagu naljakalt. Multimeediagraaf. Multimeediagraaf, jah, just. Okei, aga enne kui lähme teema juurde, siis kallid kuulajad. Et kui teile see saade meeldis, ja kui saate siit midagi endale kõrva taha panna, siis kindlasti andke mulle tagasisidet, kirjutage või kommenteerige. Ja kui teil on mõni sõber, kes võiks sellest teemast huvituda, siis ärge olge kitsid ja jagage ka teistele. Nii, küsin alati kõik teilt esimese küsimuse sama. Miks te teete seda, mida te teete? Ma alustan ennem nüüd salustada. Palju minu hoovis. Ma arvan, et selle võib võtta tegelikult kokku algusega, kui selle nii-öelda fotograafiaga alustati ja see oli sõbra soovitusel. Et et kuule, sa teed ägedid pilte, et kas sa nagu ei ole mõelnud, et fotograafia võiks olla nagu sinu mingisugune töö või hobi. Ja eks ta oligi alguses hobi, et nüüd on seda tehtud 10 aastat juba ja hobi lihtsalt kasvas tööks ja kuna sul ikkagi meeldib luua ja teistele midagi anda, siis ongi see põhiline, et minu silmis on see ikkagi selline, et ma annan kellelegi mingisuguse toote, mis neile meeldib ja mulle meeldib seda teha ja ega siin muud ei olegi, et see avardab ka mulle maailma, saan reisida ja võiks mitte olla iseõnnelik koos teistega. Aitäh, hea vastus. Tiim. Jaan, miks sa teed seda, mida sa teed? Miks ma teen seda, mida ma teen? No, alustan ka sellest, et algas kõik hobist. Tegelikult algas sellest isegi mitte hobist, vaid algas kõik suht varakult, kuna ma ema on fotograaf. Ja väiksest peale juba käisin temaga kuskil looduses matkaemas ja käisin pildistamas temaga. Õpetas mind pildistama, kaamerat hoidma käes. Ja sealt kasvas edasi see kuni lõpuks tulid digitaal kaamerad välja, esimene Canon 5D, mis mu emal oli. Sest enne seda ma ei osanud nagu mingi, ma ei tea, foto või tähendab lindikaamerale põhimõtteliselt lindistada väga, et ma nagu väga sõiti ei saanud sealt. Ja sealt kõik algaski, et sain ema kaamerat kasutada, hakkas täiega meeldima. Ja mingil hetkel ma lihtsalt siis võtsin ja ostsin endale kaamera
ja nii ta läkski. Mitu aastat tagasi see oli umbes? Ma arvan, et jah, ka mingi 10 võib-olla isegi natuke rohkem. Või midagi, no me võime öelda tegelikult, me enam vähem Jaaniga vist hakkasime. Samal ajal. Ühel ajal. Yeah. Ma mäletan, seda me pidime Stocki hakkama pildistama kahekesi. Yeah. Ja siis mõlemad... Mis Stock? No, Stocki, ei Stocki see. Nagu... Shutterstock nagu, nii-öelda Stocki pilte nagu. Mm-hmm. Ja siis Jaan tegi pilti, mina tegin ka pilti sellel ajal. Ja tegelikult võib samamoodi, mina võin samamoodi öelda, et mu ema ostis mu esimese digikaamera. Ma läksin Austraaliasse 2 aastat elasin seal. Ja peale seda tegelikult see pisik nagu arenes suure hooga edasi. Ma tulin tagasi, siis Jaan oli juba oma uue kaameraga. Ja Jaan on nüüd kindlasti üks nii-öelda faktor, miks ma hakkasin videot tegema. Influencer. Influencer, minu influencer, sest tema järgi ma hakkasin videot tegema. Sa ütlesid, et oma video on hoopis ägedama ägedama. Juba siis tundsid üksteist. Ja ma arvan, ma olen mingi 15 aastat vist. Jah. Oma vahel tuttav. Aga minul see video tuli tegelikult veel varasemalt, et kodus oli päris palju, mitte päris palju, vaid kodus oli aastate jooksul ikka vahetusid need VHS-i ja need kaamerad. Kuna mu isa tegeles videokassetti mingi asjadega, siis oli kogu aeg igast videokaamerid kodus, siis ma ikka väiksest peale tegin ikka normaalselt ikka sellised moviesine sõpradega. Et mul on isegi kuskil peaks alles olema, et kui ma olin mingi 10-aastane, võib-olla isegi noorem, mingi 8-aastaselt tegime neid igast asjane. Pane üles. Peaks üles otsima kuskid selle VHS-i kassetid. Et see pisik oli ikka päris varakult sees. Äge kuulda. Ma tegin ka väiksena paar videot. Ja enne mul on kogu... Ma isegi tegin üksinda kodus kahte või ühte järgi. Või ma, et... ma olin üksinda kodus. Ja, no filmis on nagu üksinda asja. Mis ei oleks, see oli ju kõige laste lennik. Väga hea. Mis sotsiaalmeedia kanaleid te igapäevaselt kasutate ja miks? Viimasel ajal väga tihedalt Instagrami. Et kunagi kasutasin Facebooki väga tihedalt, aga kuidagi on, mina olen kuidagi üle läinud Instagrami peale sellepärast, et see on mugav, saad oo pealt kohe postitada midagi, ei pea selleks eraldi minema arvutisse ja mingi, no minu jaoks on see palju mugavam kui Facebook vähem. Kui Facebookil on enda kaamera, aga seda väga keegi. Telefonil on ka kaamera. Jah, jah. Jah, ei, Instagram minul samamoodi. Mugavus see, et on alati sul kaasas telefonis tegelikult, et telefon on alati kaasas. Kui kaamerat ei ole, siis telefon ajab asja ära. Ja eks fotograafil ja videograafil on alati see oluline, et sa pead olema pildis. Kui sa kaalt pildist ära, kuu aega keegi ei tea sust midagi, siis tellitakse kedagi teist. Unustatakse ära. Jah, et sa pead olema ikkagi pidevalt pildis ja Instagram on see, mis võimaldab sul... oma teoseid ja pilte ja videosid kogu aeg postitada ja näidata, et mina kasutan Instagrami ja siis postitan sealt nii-öelda Facebooki. Noh, muidugi ma olen võib-olla lais ka, et võiks nagu tegelikult teha rohkem nagu mõlemat, aga minu jaoks ka Instagram on ikkagi nagu üle kõigena. Snapchati? Natukene, proovime, katsetame. Jah, aga see on jälle see, et võiks olla kuidagi nii, et Instagrami story võiks olla nüüd nupp olla, et Snapchat nagu. Ja vastupidi, et nende nägude pärast Snapchatist tahaks nagu saada kohe otse Instagram. Mm-hmm. Et noh, ta on ikka 2 erinevat platformi, et nad on oma vahe kindlasti seal väikses nagu võitluses. Mm-hmm. Insta tegi päris, või noh, Facebook üldse tegi terviklikult selle, et storyd võttis üsselt tõmmas üle. Ja minu ajaks tõmmas see kohe alle Facebooki nagu. Minu ajaks nagu täiesti, et see oli ka üks põhjus, et kui Facebooki või Instagramis on nagu kõik korraga, siis nagu mulle näiteks meeldis ikka siin. Kumbki teist ei mainud LinkedIn, et miks nii? Ausalt öeldes kuulnud palju, paljud kasutavad seda, sina eriti, ma arvan. Vahelda veduga, jah. Vahelda veduga. No, ma olen olemas seal ikka. Ja, sul on ka vist olemas. See on, jah, see on rohkem business to business. Nagu tähendab, ma olen seal natuke nagu figureerinud, aga nii palju kui ma tean, võib-olla see on vale info, aga jah, see on nagu rohkem selline äriline suhtlus võrgustik ja võib-olla me peaks rohkem sellega tegelema, aga praegu jah, nagu, no ütleme nii, et aega ei ole selle jaoks, et kõike neid sotsiaalmeedia kanaleid nagu aktiivsena hoida, et LinkedIn on lihtsalt nagu kuidagi kaarega möödule, võib-olla peaks rohkem süvenema ja vaatama. Aga jah, vastus on see, et ei ole kasutanud.
ei tea ka , kas hakata või mitte , et ei oska öelda . kuidas te üldse ennast turundate ? parim turundus on klienditurundus ehk siis mouth to mouth , et rahulolev klient soovitab ja ma ütlen , et minu turunduskulud on kuus , on ma pigem ütleks null . et ma kuhugi raha sisse ei pane , mingit reklaami kuskil ei tee , Google AdWords ei kasuta . et noh , kliente on niigi palju , et oled stressis ja pinges ja kui kliente veel oleks rohkem , siis võib-olla on üks asi hea , et sa saad valida . aga noh , sa pead kellelegi ära ütlema , et mina ütlen ausalt , et turunduskulud on pigem null . no rahaliselt küll , aga ajaliselt on ikka . ajaliselt on muidugi jah . Teiega koos olles ma just olen tähelepanu , väga palju läheb aega Instagram . no olgem ausad jah , et telefon on kogu aeg käes , et see ongi turundus , eks , et see ajaliselt nagu lõppkokkuvõttes jah , kas me puhkame tegelikult . noh , päevast pool aega on sul telefon näpus . millal te viimati olite niimoodi , et telefon oli nagu 24 tundi kinni või ? isegi praegu on kõrval . ei , võib-olla ei . ma arvan , et täna öösel oli mingi aeg 8 tundi , ma ei näinud seda . jah , täna öösel , siis ma kõhuvaluga voodis olin , et siis ma ei kasutanud telefoni , siis oli hea rahul . ja kuidas te müüte ennast täna ? minu näiteks , ma ei müügi ennast otseselt nagu , et ma nüüd helistan , teen mingi telefonikõne ja nüüd tere , et mina olen Jaan , et pakun sihukest teenust , et sihukest asja ma ei ole kunagi teinud . Mu töö müüb iseenesest ja nagu Magnus ütleski , et soovitused , et teed ühele kliendile hea töö , tema soovitab järgmistele ja nii tulebki nagu . no natuke võib-olla puuriksin sügavamalt , et see müümise osa ju noh , selles mõttes kontakt , eks ju , tuleb küll , te ütlesite ise , eks ju , aga kuidas te siis kontaktile ennast maha müüte lõpuks , et lähed diiliks , kuidas te seda . no sõltub projektist no. . see on ikkagi see jah , et just , et sõltub projektist ja noh , klient pöördub , klient juba teab , kelle juurde ta pöördub üldjuhul . noh , on ka neid massi meile , mis tulevad sulle , et noh , põhimõtteliselt loed ridade vahelt , et otsime odavamat , eks . noh , siis sinna vastad lihtsalt kindla mingisuguse hinnaga ja ilmselgelt sa näed , et see ei ole nagu sinu klient . palju te ütleme kliendiga veel , et aega kokku saada ja läbi rääkida enne ? Ülimalt vähe . Kohtumisi on ülimalt vähe , enamus asju läheb kohe lukku esimese emaili peale . et inimene on juba nii teadlik , et mida ma pakun , mida ma teen . ja põhimõtteliselt seda pikka juttu ei ole , et ta juba teab , et ta juba on tellinud mind tegelikult ja lihtsalt kas kuupäev on vaba . jah , pigem on klient on juba otsustanud ära , kui ta tuleb meie juurde või minu või sinu juurde , vahet ei ole , et juba otsustanud ennem . et aga siis see small talk siis , kas siis mis summaga , kuidas täpsemalt , mis detailid , seda räägitakse läbi nagu . kas te ise eristate ka müüki või turundust või kuidas , mis see teie jaoks on vahe ? tahaks seda sinult kuulda . õpeta meid rohkem sellel alal . ei no , meie enda töö turundab iseennast tegelikult on ju . Te tegelikult ju panete ka selle üles . aga me paneme selle üles jah , et selle jaoks võtame aega , on ju , et raha ei panusta , aga oma aega , et mis pilt , kuidas sa töötled , video , kuidas , mis ja nii edasi . kui te nüüd ütleme , hakkate seda pilti nagu ennem tegema või kuidas teil see protsess välja näeb , et ma nüüd hakkan tegema või ? kõik sõltub , mida sa teed . me praegu oleme reisil , puhkame / töö hetkel siin . et mina teen näiteks enda jaoks pilte , näiteks näen mingit ilusat asja , huvitavat inimest , küsin , kas ma võin sind pildistada , teen pildi , panen ülesse . et see pigem praegu siin ei ole töö , et ma nagu , ma lihtsalt turundan ennast , et ma olen pildis . ongi see imago lause oli see life through the lens , et nagu sa näitad seda , mis , kus sa oled , mis sa teed . aga see hetk võib-olla 12 tunnist on pool tundi see hetk , mis on nagu äge . valgus , hetk , inimene , situatsioon . jäädvustab lihtsalt selle ja minu eesmärk ongi lihtsalt teistele inimestele näidata , mis mujal maailmas toimub , mis üldse nagu on , et see ei ole üldse mõeldud mingisuguse tagamõttega turunduse peale , vaid ongi see , et see tundub minule ilus , äge . pildistan , töötan , katsun anda seda puhast emotsiooni edasi selle pildiga .
ma saan aru , et su küsimus on see , et me nagu ei teadvusta endale , et me teeme turundust , aga tegelikult me teeme kogu aeg turundust , on ju . Sa tahad seda öelda vist , on ju , jah . et noh , põhimõtteliselt nii ongi , aga me ei ütle , et me nüüd turundame . Oh, ma nüüd turundan , ära sega mind . et kui sulle lihtsalt see , kui sa oled , noh , see on sinu suurim hobi ja suurim nagu passion , siis see pigem ei tundugi meile see , et me teeme turundust . Et see on lihtsalt see , mida me teeme . That's what we do ja nii on . seepärast ongi üks niisugune kõige lihtsam viis , kuidas turundada , et tegelikult te ju lihtsalt , et tehnilises mõttes te dokumenteerite , mida te teete ja siis näitate parimad palad , eks ju , teistele ka . et ma arvan , et see ei kehti ainult fotograafide puhul , et kindlasti kuulajad , et kui teil on ka mingid igapäevased tegevused , eks ju , siis hakake neid märkama ja näidake ju teistele , eks ju . täpselt , olgu originaalsed . jah . ja aga ehk siis , aga teadlikult turundustegevused , et ma arvan , et sina oled vahest loosimisi teinud . Kuidas , kes neid peaks tegema , miks neid peaks tegema , miks neid mitte ei peaks tegema , mis su arvamus on ? no vaat , selles mõttes , et minu loosimised on võib-olla nõks teistsugused kui ütleme , mingid insta blogerid , kes loosivad mingisuguseid tooteid välja , mis ei ole nende tooted . mina , kui loosin , siis ma loosin ikkagi välja enda toodet . see on ka tegelikult turundus , eks ju , kui ma loosin välja mingisuguse fotosessiooni , siis ma tean , et see inimene , noh , paljud võtavad osa , paljud tahavad fotosessiooni saada , sest fotosessioonid on üldjuhul kallid . ja pärast on see ju puhas minu turundus , et kui ta selle pildi üles paneb , siis on minu nimi seal juures . ja see on tegelikult väga hea selline pildis olek jälle . suure massiliselt , noh , kuskilt kellegi vaatajaskond jälle näeb ja sealt tekivad uued kliendid ja nii ta on . et noh , mingit , ma ei tea , imelik oleks võib-olla mingit näopalsamit välja loosida . noh , minul nagu . sinu pildiga . minu pildiga näiteks . kui oleks minu nime on näopalsam , siis ma teeks seda . mis oleks nagu minu . aga jah . nii , aga ütleme nüüd , et teil on konkreetne eesmärk , et tahate osta endale Bentley't . et kuidas te siis oma tegevusi ümber tegutseks või ümber seadistaks nii , et oleksite sellele lähemal ja mis oleks teie esimene samm selle jaoks ? ma arvan , et sissemaksuks leiaks ikka raha . aga edaspidi on keeruline . et ma ei tea . ma näiteks ei taha endale Bentley't . aga ma arvan , et isegi kui ütleme , sa sunniks Bentley't ostma , siis ma arvan , et ma . aga mis autot sa tahaks ? mul ei olegi otseselt nagu niisugust mingit vajadust , et ma nüüd tahaks mingit Ferrarit või Bentley't või . maja Sri Lankale . pigem jaa ja. , pigem jaa . et mis sa siis muudaksid oma turundus- või müügitegevuses ? Ma arvan , et ma paneks ennast , võtaks nii palju tööd vastu kui võimalik ja paneks ennast lukku ja töötaks aasta aega ja lihtsalt oleks koopa inimene . töötaks üle nagu viimane aasta aega tehti , noh . et megastress , unetud ööd . töö . Teine variant on lihtsalt , leiad mingid väga head projektid ja mõtled midagi geniaalset välja . kumbki ei tulnud selle peale , et öelda , et võtaksite Bentley'ga ühendust ja pakute koostööd . seda ka , jah . nojah . kas tasuta Bentley saab selle eest , aga võib-olla soodub . nädalaks . ma arvan , et nädalaga saaks nagu see feeling kätte . Lähme natuke täpsemaks , räägime Instagramist , et sa , Magnus mainis , et vanasti jagasid pigem Facebookist Instasse , et nüüd Instast pigem Facebooki ja Facebookis vähe , et miks see nii on ja kuidas see järsku nii juhtus ? mingist hetkest , kui Facebook seal tegi oma mingisugused trikid oma algoritmide ja asjadega , siis mulle tundus lihtsalt , et peale seda kõik Insta või tähendab Facebooki postitused jubeda hooga langesid ja noh , kui varasemalt oli seal paarsada laiki või ma ei tea , share'i või midagi kuskil Facebookis , siis nüüdseks oli see 30 või 40 , siis ma lihtsalt nägin , et see , noh , kui ma raha alla ei pane , siis inimesed ei näe seda . ja ma näen lihtsalt , kuidas Instagram on tohutu kiirusega nagu liigub seda teed eest ära . et seal ikkagi oled sa rohkem pildis kui Facebookis . ja mulle tundub , et inimesed ei viitsi enam scroll ida väga Facebookis . et Instagram reisides ringi vaadates on täpselt samamoodi , kõikidel kohalikel siin samamoodi rongis Instagram ees , ainult Instagram . et tundub , et see on nagu tänapäeva populaarseim nii-öelda , jah , elu . Instagram on elu . tundub nii . Insta life .
Stories on pannud veel siukse mõnuse selle mungi juurde . Ja just story'd on tegelikult see mulle meeldib väga , et nad tegid selle story teema , et siis sa ei kurna oma vaatajaskonda sellega , et sa postitad 3 pilti näiteks päevas . Ma arvan , et keegi ei viitsiks vaadata neid kogu aeg . aga kes tahab story't vaadata , vaatab . Sinna sa võid ka sellist nagu , ongi life . Filmid mingisugust siga üle tee minemise äge , eks ju . Kohalik life , et sa ei pane seda videot endale newsfeed'i . mis teil kõige paremini Instas toiminud on ? Minul näiteks on kõige parem toiminud viimati nüüd , kui ma vaatasin nüüd täna sinuga . Minu enda pilt ja järgmine oli kohe naiste pilt . Et me tegime Maldiividel shoot'i seal ja ma ei tea . Toimib kuidagi . No seks müüb alati . Selles mõttes sealt nagu ei saa ümbert nagu . Ma ei tea , kui seks ma olin , aga . No selles mõttes , et naised ja . ikkagi ise , jah . aga samas . aga see sõltub ka sellest , mis auditoorium on . Et mul on näiteks 70% üldse naisi . Jälgivad mind . Et ma ei tea , kuidas sul on . mul on pooleks . pooleks , jah . täpselt pooleks , 53 . et jah . ja loodus , ilus loodus . Nagu selles mõttes laigi nagu kogujad . aga . sina peaksid siis hakkama rohkem endast pildistama . vist küll , jah . mina pean hakkama Jaani pildistama . ja siis tema või kuidas sul on , eks . ei , aga ei , tegelikult kui sa paned , üldjuhul , kui ma võtan Insta feed'i ette , siis seal ega endast ei ole palju pilte . Kui sa sinna vahele paned , siis tegelikult see ikkagi kogub , seal tekib see personaalne touch nagu . vaatajal ja sinul , et siis ikkagi see on nagu ka . Laigi kogujad , kui on mingi äge pilt , äge koht . Reis , värk , särk ja toimib . kusjuures nüüd testisin ka nüüd , panin siin paar portreepilti nii-öelda Sri Lanka inimestest nagu nägudest ja ausalt öeldes ei lähe peale . Nagu väga nagu inimesed lihtsalt ei viitsi like ida seda või siis ei meeldi . Võib-olla liiga võõras . Võib-olla liiga võõras jah , et . Nad ei näe seda olukorra ilu . ja et pigem nagu emotsioonipilt , et nagu hetke emotsioon , et nagu mulle näiteks meeldib pildistada , kui on näiteks päikse flare on sees . Aga jah , kui ma vaatan tegelikult Instagrami influencer eid või üldse nagu mis meil on , domineerib seal , eks ju , ilu , fitness ja naised , et Eesti top 7 influencerid on ka naised kõik ja vaadata nende Insta feed'i , siis nad on ikka kogu aeg nagu ise pildi . et ma ise mõtlen , et kui suur vaev tegelikult see on , et sa nagu sätid kaamera paika , paned , vaatad ennast , et see on nagu rets . No, see on üks stiil , see on selles mõttes üks stiil , et kui sa võtad selle feed'i ette , siis see on täpselt üks-ühele . Need kõik pildid on ühesugused , eks ju , mina siin , mina teistpidi , mina . Miks see peale läheb , on sellepärast , et ma ütlen , seletan kohe ära hästi lihtsalt . inimestele meeldib elada teise inimese elu . ja vaadata , kui äge ta on , mida ta kannab , kus ta käib , mis ta teeb ja nii edasi , nii edasi , nii edasi . et väga lihtne . ja Instagram teeb selle kõigi jaoks avalikuks . ja sa saad vaadata ükskõik keda iganes , kuidas , ma ei tea , Michael Jackson elas . tähendab , Michael Jackson muidugi surnud . nagu elas . aga jah . et tänapäeval need influencerid ju , nad ei ole tegelikult otseselt , ma tahan nüüd . Nad ei olegi otseselt , nad ei olegi vaata Michael Jacksonid või muud , et nad ongi tavalised inimesed . kusjuures , kui Michael Jackson oli , siis Instagrami polnudki . aga näiteks , et nad ei ole otseselt nagu , et nad on staarid ja siis lähevad sinna , et ütleme . okei , Liis Lemsalu teeb väga hästi , eks ju , aga ütleme , Koit Toome näiteks ei ole Instas nii nagu . ma ei ole küll viimasel ajal neid vaadanud , aga . äkki ta ei viitsi . me kõik jääme vanaks . mis siis saab ? mis ta siis dokumenteerib ? Et meil on ikka loodus ja teised ilusad naised , aga iseendast pilte ei pane . okei , aga veel kord , korraga seesama , et mis on üldse toimimine , mis nüüd toimib siis Instagram ? mis aru saada ? Kindlasti , kuna on ka Instagramis nii suured need ajaline faktor ja kõik need , et päevad ja kõik , et palju , millal need inimesed nüüd on , eks ju , siin on meil ajavahe Eestiga on 3 tundi , et siin pead ka ikkagi mõtlema , mis kell sa postitad , et varahommikul võib-olla kell 8 ei ole mõistlik postitada , et siis Eestis on kell mingi 6, eks ju , et samas jälle inimesed , kes nagu ärkavad , eks ju , saab esimese selle flow peale . Siin täiesti so-so nagu .
et nojah , näiteks nädalavahetust , et kindlasti ära kell 8 postitena . no inimesed on , ühel peo oleks ja teised magavad . kell 11 , 12 ütleme nii , et on , siis toimib . mis on üldse influencer , see on siuke nagu , minu arust naljakas sõna , kes otsustab , et nüüd . ma saan aru , et mina olen tema jaoks influencer . see on , ma arvan , et see on jah , mõjutav tegelikult , noh , me oleme kindlasti foto ja video influencer'id oma nii-öelda ringkonnas võib-olla või omavahel öeldes . et noh , meil ei ole keegi nagu pakkunud kahjuks mingeid näopreemia asju , et me ei saa nagu mingi ilu valdkonnas nagu väga figureerida . mõjutaja . No, mingisugune eesnina nii-öelda , kes no, räägib . kui võtta Instagrami feed'i , siis mul on päris palju neid nii-öelda mõjutajaid , kes siis ka seiklevad , pildistavad , teevad ägedaid pilte , videosi . et neid on palju , et ma ei saa öelda mingi üks või kaks inimest . kuidas sa ütlesid kolm märksõna influencer'i kohta , mis nad oleks ? tuleb vegan blogger . on , et kui sul blogi ei ole ja kui sa mingisuguseid ennast koos mingite toodetega kuskile pildistad , siis no go no. Ma ei tea , ma ei tea ühtegi Eesti sellist tehnika influencer'i . noh , a la fotograafi või kes nagu räägiks või pildistaks ennast , ma ei tea , kaameratega või midagi . et miks seda ei ole , ma ei tea , võib-olla see nagu valdkond on nii väike . Näiteks ettevõtted teevad seda PhotoPoint ja . jah , aga PhotoPoint ise nagu . et nad jagavad influenceritele , siis endale traveli vendadele , kes käivad ringi ja pildistavad oma tooteid , eks . aga noh , see on alles algus , näed , see on nüüd alles viimase aastaga tulnud nagu . alles eestlased nagu avastavad seda , tegelikult kogu maailmas on see ammu juba nagu käimas asi  kui nüüd kuulaja mõtleb , et ma nüüd peaks ka influenceritega ühendust võtma , siis mis oleks esimesed kolm sammu ? ma arvan , et sul tuleb teha hea portfoolio esiteks , et üldse kuhugi jutule nagu . kliendile on enda ettevõtte lehe , influencerid leib . okei , selge . mis siis teha ? No, mida tuleb hakata otsima , võtta ühendust mingi turundusagentuuridega või siis sul on mingid tutvused või hakkadki scroll ima . Järjest oma hashtagide järgi näiteks nagu, mida sa kõige rohkem sinu toodet nagu tutvustad . Mille järgi leitakse su toodet , ma ei tea , ma arvan . oleneb tootest jah , kõvasti oleneb tootest . ja noh , teenust nagu on päris keeruline nagu influencerile pakkuda . kui mina pakuksin oma toodet , tahaksin pakkuda nagu kellelegi influencerile . Lähed teed pildist . Ainult selle , et ma teengi , ütleme , photoshoot'i , tema paneb selle pildi üles ja vaadake äge pilt , Magnus Heinmets , põmm  mis on Instagrami või üldse selle influencerite maailma negatiivsed pooled teie arust ? Fake . jubedalt on seda fake'i . või noh , ütleme , kui mitte fake , siis minu meelest lihtsalt see , et kui sa võtadki mõne feed'i võtad lahti . ma ei tea , täna on see jook super , eks ju . ka kahe pildi pärast on järgmine jook on super . see on parim meigi toode või see on parim meigi toode , et nagu . kes rohkem maksab seda toodet näidatakse . üks päev on Nike , teine päev on Adi nagu lemmik , et noh , see nagu ei haaku , see kaotab ära inimese isiksuse nagu . et minu jaoks vähemalt . ja Instagrami puhul veel , et sa arvad , et seal on ka mingisugune , mis on Instagram , kui Facebook vaikselt taandub , et mis oleks Facebooki või Instagramile alternatiiv , oskate pakkuda ? Reitor tagasi . Reit elab jah . kellel veel kontot ei ole , siis minge ruttu . no mingi oli. uus platvorm , aga mis see nagu on , me ei , muidu me oleks kõik miljonärid . Kui me teaks . aga ma arvan , et niipea veel Instagram ei hakka surema , kui on mingeid lollusi ei tee seal . Nii , aga üks kanal , millest ma üldse ei maininud , oli YouTube . mina näiteks . mul on olemas . ei kasuta seda . mul on päris palju videosid . ma vaatan sealt asju . aga jah , see ei ole , see nõuab meeletult aega . et jah , mu tööd on seal üleval , kliendile ma saadan tihtilugu Instagram või selle Youtube'i lingi , kui ta tahab midagi nagu vaadata . aga see on ikkagi täiesti teine maailm , et kui sinna toota ja sinna vaatajaskonda , siis sa pead ikkagi ennast sinna panema , pigem nagu olema vlogger , et vaata mind siin ja vaata mind seal , aga  siis ma ei jõuaks muud , noh , nii-öelda oma päris tööd teha .
mina kasutan Vimet näiteks. Enda asjad üles. Enda asjad üles panemiseks. Et, võtta... See on just nagu videosuunaline. Siis, et ei ole nagu videosuunaline. YouTube ka, aga parema kvaliteediga ja rohkem aga, on nagu filmi tegejad. Võtta YouTuber Insta. Kui nüüd, ma tahan hakata homme influenceriks, siis kumba, kui te... No, Instagram. Instagram, sest Instagrami sa saad ka videosid panna. Ja... No YouTube'is sa pead oskama videot teha. Või keegi peab oskama sinust teha seda videot. Seal on ikkagi väga suur töö. Noh, ikkagi vaadata seda YouTube'i maastiku Eestis, siis noh, on paar head, kes oskavad hästi filmida, aga üldjuhul on see ikkagi selline natuke nagu... Nagu meile lahutus. See on ka erinev asja, et Instagram laseb videosi panna, aga ta ei lase pausi peale panna videosi. Nagu ega kerida. Et sa pead otsast lõpuni ära vaatama ikkest asja. Et YouTube'is on see, et sa nagu, ma ei viitsi seda vaadata, liigud lõpuni välja, vaatad mingi kindla koha ära ja kõik. Et Instas on pigem see, et sa paned üles, inimene vaatabki selle lõpuni ära. Kui ta ei viitsi vaadata, ta 3 sekundit vaatab ära ja läheb ära sealt. Kui tolle meeldib esimest 3 sekundit, siis ta vaatab lõpuni ära. Et YouTube'is on see, et sa võid iga hetke ära panna. Hea point.